Ti kɔn kɛ lɛri ti bɛc bɛc ti bi kɔn kɛ liŋ gua̱a̱th mɛ ti go̱r bä nyuak a yɛ kɛɛl kɛ ta̱a̱ dan ɛn tuɔɔk ŋuani kɛ jɛ. Mi ji̱ ram mi ji̱ dit gua̱a̱th mɛ kä Nuer Online TV channel, go̱r jɛ nɔ ji̱n der channel der jɛ support. Der subscribe, you know, kä der notification bell der jɛ tuany kom jɛ te mi ci brush. Der cua mal a cupɛ kä ji̱. Ban mi da̱ŋ lɛ rɔɔd gua̱a̱th ban jɛ liŋ kɛɛl kɛ duɔ̱p dan dee kɔn liŋ kɛ jɛ. Kä jɛ lɛr mɛ banɛ ruac cɛ kɛ riɛk dan ci tuɔɔk kä Upper Nile. Nyɔk, banɛ ruac cɛ kɛ mɛn dan ɛn tuɔɔk nɔnɔ rɛy wec kä Juba. Kä banɛ ruac cɛ kɛ ti kɔ̱kiɛn tin kɔn tin lot duɔ. Ti kɛ ŋuan ti ci wä kɛɛl ti bɛc bɛc ti jiäk ti go̱r dɔ̱ŋ bä nyuak a yɛ kɛɛl. Ca la dee wä tëëk ram kɛl mi ci ruac kä dɔ̱ŋ jɛn i̱ ca dee ɣɔn wä jɛn dee jɛ jur kä dɔ̱ŋ dee rɛ jiɛn kä kumɛ SPLA-IO banɛ ruac thi̱n kä kɛ lɛr tini. Kɛn kɔn wä nhiam gua̱a̱th mɛ mi ji̱ ram mi ji̱ dit kä Nuer Online TV channel. Go̱r jɛn wä ji̱n dee channel dee jɛ support, dee subscribe, kä dee notification bell dee jɛ tuany. Ko mi cɛ tek mi ci bɛ rɛy gua̱a̱th mɛ dee cua mal a cupɛ kä ji̱, 'cause, you know, go̱r kɔn wä bi kɔn ti kɔn lat kɛ rin banɛ kɛ liŋ kɛɛl. Bä jɛ tok ɛnɔ kɛ lɛr nhiam min dɔ̱ŋ go̱r nɔ dee nyuak a yɛ kɛɛl. Banɛ ruac ɛnɔ kɛ tin kɔn in ca den la̱t. Riɛk dan ci tuɔɔk Malakal, bä tok min ci tuɔɔk Malakal. Kua kui̱c mi dɔ̱ŋ cia jɛ jek ɛn information ɛmɛ. Nɔnɔ min ci tuɔɔk kä Upper Nile, kä Malakal. Banɛ kulo kä duŋ Doctor Machar kɛ jɛn kui̱ court hearing in walɛ kiɛ luk in ca luk, luk ca luk already, ca jɛ kap jɔk mɛth, ɛnɔ. Mɛ nhiam, can ruac kɛ riɛk dan ci tuɔɔk kä Upper Nile State. Jɛn Upper Nile ca la dun wä tëëk riɛk mi ci tuɔɔk thi̱n, ca la dun wä tëëk Nuäär da̱ŋ rɛw ti ca näk thi̱n. Ɛnɔnɔ. Nuäär da̱ŋ rɛw tɔ̱tɔ̱ wa ca kä wä kuany gua̱th mi ca kä yiäk thi̱n. Ca kä yiäk gua̱th la cual kɛ Road Job, Road Job kiɛ Road Job, jɛn Road Job area kä Malakal, ca jɔw mɔ ca jɛ lat. Na ca kɔ kuany ca kä yiäk ɛn wɛn ɛmɔni Nuäär da̱ŋ rɛw. Kɛ jɔw dan ca lat. Kä riɛk ɛmɛ tuɔɔk kä Malakal. Jɛn Malakal guɔdan ca riɛk ɛmɔ ca jɛ lat thi̱n. Dee kɔn tekɛ cuɔp luaac kä wunɛ dhɔran kä Malakal kiɛ kä Upper Nile, especially, Malakal is not a safe place kɛ Nuäri, apparently, 'cause ŋäc kɔn kɔn lat kɛ rɔ̱diɛn. Mi ca lat ni wä gua̱th ɛmɛ tëëk kɛ riɛk, ɛnɔ, you know, go̱r jɛ nɔ bi na rɔ̱diɛn aware ni wä gua̱th ɛmɛ tëëk riɛk la thuɔ̱k. 'Cause ci na bi biɛl lɔr baŋ kä dɔ̱ŋ wä na kɛ lia̱a̱. Nɛn wun da̱ŋ rɛw ti ci cu li̱w ti. Kä li̱w kɛ duɔ̱ɔ̱m ka̱n ŋa̱c ɛn wä li̱w kɛ di ca pua̱nykiɛn ca kɛ lɔ wä yak and all that. Kä la gɔaa wä nath bia du la lär ni wä. Ɛ la riɛk mi ŋa̱c yɛn ti yɛn kɛ ji̱ tɛr kɛ na. Ciɛn bia gui̱n ni wä duɔ̱ɔ̱r kɛ wä nyieny kä Nasir, nyieny kä Fangak kä ti kɛ Malakal cu you are safe, you are not safe, okay? Nɔ. So nɔmɔ derɛ gɔaa nɔ derɛ an derɛ tekɛ ŋäcdɛ. You know, so nɔmɔ ni derɛ gɔaa. Kɛ go̱r kɔn ban dial kɔn la kɔn ka liŋ banɛ ka lat go̱r jɛ bi kɔn ka lat go̱r jɛ ban na banɛ ka cuɔm nɛ ko ci kɛr din bi naŋ rɛy riɛk kä. Okay. Ɛnɔ. So kɛ jɔwä ca lat, Nuäär da̱ŋ rɛw ca kɛ näk. No, you know, kä nakä kɛ ji̱ tɛr. Kä nakä kɛ kä Upper Nile kä Malakal. So mi dɔ̱ŋ kɛn iliŋ a jɔw mɛ bi ŋa̱c jɛ nɔ bi liŋ ca report mɔ ca jɛ nɔ. Nɛy da̱ŋ rɛw ti la ŋuɛn Nuääri ca kɛ näk kä Malakal kä Road Job. Wa ca kɛ yiäk thi̱n kua pua̱nykiɛn kua la pay kuany. Dee jɔw mɛ derɛ wee kä yɛ. Bia ŋa̱c jɛ nɔ Malakal ca kɔn nhɔk thi̱n ɛn ɛ ti kɔn la tɛɛt kɛnɛ ja̱a̱ŋ. Ɛnɔnɔ kɛn ko̱r tuɔɔk ti kä Nasir kiɛ tuɔɔk kä Fangak cua guic ɛn ɣöö kɛ luaar kɛ ti ti. A jɛn duɔ̱ɔ̱p dan ana kula target kɛ jɛ, then, so you hear it right now, ca happen already, ca happen. So ca Nuäär da̱ŋ rɛw ca kɛ näk. So nɛmɛ dɛr a jɔw mi dee wä kä yɛ, a dee yɛn a liŋ ɛnɔnɔ. Jɔw ni ɛn a go̱o̱r a ben nyuak a yɛ kɛɛl gua̱a̱th ɛmɛ, you know, banɛ liŋ kɛ kui̱ kumɛ SPLA-IO. Mi go̱o̱r nɔ ben nyuak a yɛ kɛɛl, ɛnɔ kɛ gua̱a̱th mi ca gɔ̱r banɛ kulɛ wä kä duɔ̱ɔ̱p dan ɛn ca luk ca jɛ kap jɔk kɛ jɛ. Nɔnɔ. Kɛ ŋäc kɔn diaal kɔn la̱t kɛ rot in, of course, ɛn ɣöö ɛn kɛ ŋun tuɔɔk rɛy wi̱c kä South Sudan ŋäc kɔn ɛn ɣöö ŋu mi la tuɔɔk kiɛ kɛ rik tin kiɛn ɛ tuɔɔk ɛn. Jɔw mɛ ca lat, la top SPLA-IO commander rɛy wi̱c kä Juba. Cɛ kul te rɛy wec kä Juba. Ɛ jɛn ca jɛ dee kɔk, ca jɛ moc kɛ yio̱w, kä go̱r kɛ jɛn wä derɛ thiay kä kumɛ SPLA-IO, derɛ jiɛn thi̱n derɛ kä kumɛ SPLA-IG. Ɛ ram mi dan ca dee, min ca dee kɔk, you know, kɛ ta̱a̱ dan cɛ jɛ kɛ jɛ. Ɛ wut cuali general, ɛ commander duŋ SPLA-IO, commander, ɛ General Peter Ruɔt Col. General Peter Ruɔt Col jɛ ram dan ca dee kɔk ɛ kumɛ min te rɛy wec kä Juba. Ɛ jɛn ca moc kɛ yio̱w ti ŋuan kiɛ ca offer a lot of money kä derɛ jiɛn kä kumɛ SPLA-IO derɛ wä kä kumɛ min ruac kɛ Kiir Mayardit. Kä Facebook page dɛ General Ruɔt cɛ lat wä nɛnɛ. Ɛ jɛn ca jɛ ci Bol Mel ben kä jɛ. Ci Bol Mel lɛ gɔ̱a̱r message. Ala ŋäc kɔn Vice President Bol Mel. Ɛ jɛn ci Bol Mel lɛ gɔ̱a̱r message. Nɔnɔ. Ɛ jɛn cɛ jiök ni wä ba ji̱ moc kɛ yio̱w ti ŋuan mi ci defect kiɛ ci thia̱k kä kumɛ SPLA-IO. And this is what is happening. Ni dial kɔlɛ kɔn ka nɛn jiɛ ran jiɛ ni kä kumɛ SPLA-IO wi̱i̱ kä kumɛ Kiir Mayardit. Mi ci Nuɛri ɛ näk kä ŋuɔ̱t bä kukɛ target cu mɛn tamɛ kä näk ji̱ SPLA-IO. Kiɛ ni kɔ kiɛ ni kɔn tin dɔŋ ci mät kɛl kɛ Kiir Mayardit. So mɛn tuɔɔk kumɛ la yɛ mɔ yio̱w ti ŋuan, then bi you thia̱k ko la you surrender, you know. So mi cit kɛ nɔmɔ, mi ca lät kudɛ mɛ, mi ca lät General Peter Ruɔt Col ɛn. Jɛn ca moc kɛ yio̱w ti ŋuan, a Vice President Bol Mel, but cɛ yio̱w tɔ cɛ kɛ turn down, you know. Ɛ jɛn ɛ duŋ mi ɣän nhɔakä yio̱w loŋ, like, I love more money, like, I love money. Jɛn ɛ dee yio̱w thia̱k ɛn wen ɛmɔ. Right now, dee liŋ jɛn ɣöö cɛ jiɛn. Ci General Ruɔt cɛ jiɛn kä kumɛ SPLA-IO, cɛ thia̱k, cɛ wä kä kumɛ SPLA-IG. So jɛn jɔwä dan cɛ lat ni mɔ. Regime mɛn te rɛy wec kä Juba, go̱r kɛn ɛlɔŋ nɔ ni diaal dee kɛ thia̱k dee wä kä kumɛ Kiir Mayardit. Ko ci kɛn ŋa̱c ni wä ca kɛ lo̱k la thuɔ̱k ni ti kɔ la Nuɛr ca kɛ bi min support mɛ dɔŋ. The only way ɛn dan ba kɛ support kɛ jɛ, bi kɛn ni diaal kɔn tin dɔŋ guɔ̱rkɛ ɛ civilian Nuɛri. Bi kɛn kɛ dhil kɔk kɔ Nuɛri kulɛ duɔth lɔrɔ baŋ, you know, jɛn la tuɔɔk. Ban dit kun, elder kun, chief, ala kuar dini kɛn rɛy community kä, ba kä kɔk, then bi naath bikɛ cu thil option. So mi cɛ ni mɛ jɛn dan yoth, jɛn tactic dan yoth kɛ kumɛ mɛ ruac kɛ Kiir Mayardit. Duno jɔwä ca lat gua̱a̱th ɛmɛ, cɛ general cɛ lat wä nɛnɛ. Ɛ jɛn regime mɔ, ɛ jɛn ɛ corrupt regime. Ɛ regime mi ci diɛɛr kɛ tëk nath, cɛ go̱r nɔ tëk mal mi dee ben, cɛ go̱r nɔ nath dee kɛ wä rɛy mal kɛ. Kɛ kui̱c ɛmɔ, ɛ cɛ mɛ offer in, cɛ jɛ reject, cɛ ɛn bia part of that corruption. Kɛ jɔwä mɛ, ɛ jɔwä mi ca lat ɛnɔnɔ. General Ruɔt cɛ lat wä, ɛ jɛn cɛ rɔɔdɛ commit ni wä bä ti kä kumɛ SPLA-IO piny Doctor Riek Machar. Full stop. Ko ŋäcɛ jɛn wä Doctor Machar ram mi mɔ, mi te rɛy duɔ̱p naan go̱rkɛ rɛy wec kä South Sudan, cɛ jɔwä mɔ cɛ jɛ lat inɔnɔ. Nɔmɔ derɛ la kɛl mi dɔ̱ŋ dee yɛn a liŋ kɛ duɔ̱p dan ɛn ca jɔwä mɛ ca jɛ lat kɛ jɛ. Cɛ mɛ dan ŋäc kɔn ni wä, regime Kiir Mayardit mɛn go̱rɛ loŋ go̱rɛ jɛn wä dee SPLA-IO derɛ fail kiɛ derɛ collapse cɛ ri mɛ naan cɛ ɣɔn ni ciaŋ. A jɛn mi ku kɔn la ŋa̱c ɛn ɣöö, yɛn kɛ Riek Machar kɛ jɛ kɛn ji̱ kua̱rɛ kɛ tɛmɛ ŋuɔ̱t ɛ luɔk kɛ jɛ rɛy wec kä Juba kä go̱r kɛ jɛn ɣöö jɛn dee jɛ yɛn lo̱ŋ jɛn ta̱a̱ dan lɛt ŋuan rɔ̱diɛn kɛ jɛ. So nɛmɛ, derɛ wee kä yɛ kä dee yɛn ɛ liŋ. Mɛn bä ku lat gua̱a̱th ɛmɛ kɛ kui̱ Doctor Riek Machar ɛnɔ kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ dan ca luk kɛ jɛ walɛ. Luk ca jɛ luk ɛn walɛ kɛ cä nyɛn da̱ŋ rɛw, kä jɛn pay wɛl ɛmɛ. Ca luk ca jɛ continue cɛ dɛ mɛn jɛ kɔn ɛ ŋa̱c. Ɛn luk ca luk ca jɛ nyɔk mi yuɔth jɛ jɔk ca la dee wä ba jɛ wä luk muɔlkä kɛ Wednesday kɛ cäŋ kä diɔk. Ca jɛ nyɔk mi kua jɛ adjourn it, ca naŋ kä cäŋ kä, dee kɔ lar cäŋ 22, kä pay wäl ruɔ̱n ki̱n da̱ŋ rɛw jɛn da̱ŋ rɛw wi̱cdɛ dhiec. Doctor Riek Machar kɛn ni tin kɔn a yɛn kɛɛl ca case diɛn ca jɛ naŋ kä Wednesday cäŋ 22 kä pay wäl ruɔ̱n ki̱n da̱ŋ rɛw jɛn da̱ŋ rɛw wi̱cdɛ dhiec. Ɛ jɛn cäŋ dan ba jɛ wä nyɔk luɔ̱ŋ muɔl kä pak dee run. Ci ri mëë ca lar ni, wut ɛ cal kɛ mɛ judge dan ki ran ŋuɔ̱n ni la presiding judge. Ɛ jɛ wä ci kɛ la ti kɛn wä, kɛ kɔr jokä ba luk ba ja luɔk kä diɔk. Ɛmɛn mi ci luk ɛmɛ cɛ thuɔk. Ni da̱ŋ diɔk tuɔk kɛ Monday, Wednesday, wä kä Friday, ni tɔtɔni kɛ ti ca ŋun ko ba Doctor Machar kɛn ji̱ kuarɛ kɛn diaal ba ka naŋ kɛ gua̱a̱ luɔk kɛ jɛ ci dɛ mɛn da̱a̱n ŋäc kɔnɛ. So nɛmɛ, mi ci rɔɔdɛ lar in walɛ, thilɛ progress mi ci wee wee, ban ŋotdɛ ku kɛn la collect ni information ki evidence ni, ca luk ɛmɔ ca jɛ kam nhial. Ca jɛ kap nhiam, I mean. Ca kap nhiam ɛ lo̱ ba luk muɔlkä ce̱tkɛ mɛn dan ɛn lɛ rɔɔdɛ kiɛ mɛn guic kɛnɛ la kɛn. Gua̱a̱th ɛmɛ mi kɔn ŋa̱c ni wä nɛnɛ luk ɛ luɔk kɛ Doctor Riek Machar ɛ kui̱ri kɛ mëë dan ci tuɔk kɛ Nasir. Gua̱a̱th ɛ ci ŋuɛ̈ni Nuääri cikɛ gaak kɛ dieny ɛ ja̱a̱ni kä Nasir. Mëë ci ŋuɛ̈ni Nuääri ci kɛn wi̱i̱ ya̱r a diw ci kɛn ɛ däk. Jɛn duɔ̱ɔ̱p dan ɛn bɛl kɛ Doctor Machar kɛ jɛn ɣöö Riek Machar jɛn tekɛ nɛɛkɛ mɔ. Ca Puot Kaŋ bä ca jɛ bɛl ɛnɔ ca nɛy diaal kɔ̱kiɛn kɔn tëë kɛɛl kɛ kɛ nɛy diaal ëë ca kɛ yuac wi̱i̱diɛn ɛnɔ kɛ nɛy diaal kɔn in tuɔk kɛ ko̱r. Cia yɛ ŋa̱c bä ni ɣöö ca Puot Kaŋ ca yɛ jiök ni ɣöö ji̱n ci 30,000 US dollars ci kɛ jakä Nuäär White Army. I̱ ci kɛn base duŋ SSPDF ala gari sɔnɛ te rɛy wi̱c kɛ Nasir. I̱ ci kɛn wee däk kiɛ ci kɛn wä mak kɛ yur ya kam kɛ. Of course ŋäc kɔn diaal nɛmɛ kɔn i̱ kɔn cual Nuäär in wä kac. Ala enemy, whatever way mɛ derɛ ji̱ töl kɛ jɛ, derɛ ji̱ duec kɛ jɛ, derɛ ji̱ yɛn kɛ jɛ, la ja go̱rɛ. Ɛnɔnɔ. But cɛ bi succeed, tëëk duɔp cɛ bi succeed kɛ jɛ. Ko̱ri diaal ti bi den ti kɛ thi̱n ti nyoth ɛ guan wä thilɛ mi lɛ rɔɔdɛ. Kɛ wä gua̱th ëëdan ëë tuɔk duɔ̱ɔ̱r ci nɛy ti kɔn la Nuäär White Army cikɛ ciöt. Kɛnɛ jiök ɛn ɣöö Kiir moc nɛy kɛ National Army ki Unified Force. Cɛ ri cɛ look kɛ ɣöö Kiir Mayardit all the plan kɛ ti cɛ plan ɛ jɛn cɛ kɛ rialikä ɛn ɣöö bikɛ tuɔɔk. Ciɛ something ti wä tuɔɔk ni kɛn accidentally. Let me remind you kɛ 2024. 2024 ci kɔn ŋa̱c ɛn mëë ci ko̱r mëë tuɔɔk Nasir. Ɛnɔ cikɛ ben amɛn kuäär Upper Nile ala kuäär di̱t governor. Ku dhɔk cɛ ben kä Nasir. Mëë ci ŋuɛ̈ni cikɛ gua̱c ɛnɔ kɛ kumɛ Kiir Mayardit. Cuɛ ben cuɛ lat ɛn ɣöö ba di̱cni ba kä nöŋ, ba di̱cni ti ba kä woc, ba di̱cni kɔ̱kiɛn ba kä nöŋ. Nɛmɔ cuɛ lät cuɛ gɔaa kɛ ɣöö ci kuäär ɛ ben. Nɔ ka̱n a lo̱k kɛ ɣöö cɛ ji̱kni kɛ community, ɛn local community kua lo̱k ɛn walɛ kɛn nɛy ti kɔn ti tekɛ Kiir Mayardit. Mëë ca lat ɛn mɔ ca Kiir jiök, then ci Kiir cɛ bi ci biɛn i̱ jɛn. Ɛn a state ci Kiir cɛ move rɔ̱diɛn cɛ nyɔk mi mɛkɛ jɛ kɛ go̱r jɛn ɔ bi kumɛ SPLA-IO bi kulɛ pɛn kä trap kɛ ŋɛc jɛn wä na ki election la kui̱ny kua̱r. So ram mi luk wä na kä kui̱ny kua̱r then la ya go̱r nɔ bɛ tactic ni bɛ kɛ nyuɔth. Bɛ kɛ rialikä, you know. So mɛ nhiam mɛ no̱ŋ ko̱r diaal a ti Kiir lo̱k jɛn wä na kä national election. That is why la ko̱r ma tuukɛ mi cɛ ŋa̱c ca ŋa̱c yɔp ben mi dɔ̱diɛn bɛ nyɔk tuɔm nyɔk. So la ni ma tuɔm kä tuɔm nɛmɛ kɛ go̱r jɛn ɔ bɛ kulɛ thil wei mi ben na focus kɛ tëë kɛ kui̱ny kua̱r mi ba lat. Jɛn ɛn yɛn ɛmɛn tämɛ nɛy diaal kɔn ti kɔr guɔ̱r kɛ ni jɛ nɛnɛ lo tam di̱t. Kɛ ɣöö nɛy tin kɔn ti kɔr dualna la lɛt ci ji̱n mi ci jiɔn ɛmɔ cɛ gɔaa dɛrɛ ji̱ woc. So dualɛ jɛn kɛ ŋu kɛ national election. Ci Kiir Mayardit cɛ go̱r nɔ bɛ guäth diaal kɔn cual kɛ checkpoint ni ɛnɔ bɛ kɛ lɛp ci dɛ mëë ŋäcɛ jɛn ɔ go̱r jɛn ɔ bɛ kumɛ SPLA-IO bɛ ja ta̱a̱ guäth dan tekɛ thi̱n. All the checkpoint cuɔ kɛ remove kɛn, then cuɔ dee ni kɛ cuɔ kɛ moved, you know. Jɛn ku ko̱r kulɛ tuɔɔk jɛ kɛ Western Equatoria. Kä jɛn ku ko̱r kulɛ tuɔɔk jɛ ɛn tämɛ. Mi kulɛ teni kä walɛ mɛ. So kɛ ti ca plan ɛ Kiir Mayardit. But bia liŋ ni wä nɛ kɔn Nuɛr diaal. Ala regime ɛ te rɛy wi̱c kä Juba, ci regime mi nhɔk kɔn, ɛ regime mi näk kɔn. Anything mi lɛt kɔn ɛmɛ, guic kɛn ni wä jɛn ɛ threat. Ɛ ruac ni ji̱n, ɛ gɔ̱r ni ji̱n, ɛ lɛɛli ni ŋu, ɛ ji̱ ram mi jiɛk kä kɛ, including nɛy ti kɔn la Nuɛr ti kɛ kɛɛl cɔl kɛn kɔn wä kɛ kɔn nɛy ti jiɛk. Diɔl yɛn a liŋ ni ciaŋ mi cakɛ jiök ni wä ca moc warning nɛy ti, please, tëkdun gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Ɛ kɛn kɔn guic ni wä kɛ kɔn nɛy ti jiɛk, wal diɛɛr na kɛ tëkdiɛn. Mi ci ko̱r mi cɛ cop gua̱dan ti kɔn thi right now, lo̱c cɛ cop. I don't think ni wä dee riɛ jiök ni wä ji̱n cu rɔɔdu gaŋ, kiɛ cu mac di cu yɔt mi cɛ cop kä ce̱tkɛ tëë nɛy ti bɛl kɛ nɛy ti kɔn la ruac online ni wä yɛn ŋum ni ruac kɛ wä dee Nuɛr do̱r yɛn gaŋ ni. These are the people tin kɔn ti la betrayal tin ca Nuɛri ca kɛ lo̱k kiɛ go̱r kɛn wä dee Nuɛr dee kɛ näk. Okay. Ji̱n mi ji̱ ram mi mɔ mi ci Nuɛr ci kɛ lo̱k. Ɛŋu mi go̱r jɛn wä dee dak dee jɛ naŋ kä Nasir ba Nuɛr ba kɛ wä näk. Ɛŋu mi ci dee ciat ti kɛɛl kɛ jɛ mɔ rɛy wi̱cdan ti yɛn thi̱n. Ɛnɔnɔ. Kɛn nɛy tin kɔn tin kulɛ nyieny kɛ dec, kɛn nɛy tin kɔn ku bɛc dee ku kɛn lɛ jɛ. A cäŋ ka̱n kä jiök, a cäŋ ka̱n kä jiök nɔ yɛn cua ko̱r cua jɛ tɛr. Do you think they will listen? Ci kɛn dee listen ko̱ tin kɔn tɛr kɛ ti guic kɛ pressing issue ti ŋa̱c kɛn wä nɛmɛ kɛ nɛmɛ ti kɛn kɛ cop. Thilɛ mi thil cop. But regime Kiir Mayardit ɛ wee dan ko kɔn target kɛ jɛ kɔn Nuɛri ɛ ko cuŋ kɔn kɛ Doctor Riek Machar. The only man mɛn yuac kɛ ti diaal wi̱i̱dɛ ɛ Doctor Riek Machar. Ɛ kɛ jɛn the only man mi go̱r kɛ nɔ dee jɔwdɛ dee jɛ bath mɛ nɛy diaal kɔn la Nuɛri kɔn ɛ cuŋ kɔrɛ, including nɛy ti kɔn la ja̱ŋ tin kɔn ɛ nhɔak kɛ Doctor Riek Machar. And I believe ŋäc yɛn ti kɔn la̱t kɛ rɔ̱diɛn. Ɛ ko̱ tëëkɛ ja̱ŋ ti te kɛɛl kɛ Doctor Riek Machar. Ti ŋäc jɛn wä nɛnɛ, mɔ la̱t kɛ Kiir ɛ riɛk mi di̱i̱t. Dee kɔr i̱ bä nyɔk ni wä nɛnɛ, Nhial Deng Nhial ɛ figure mi di̱i̱t. kiɛ key figure kä kumɛ Kiir Mayardit ran ja̱ŋ. So jɛn ɛ ja̱ŋ ja̱a̱ni jɛn cɛ thiay cɛ rɔɔdɛ moc kɛ party dɔ̱diɛn cɔal i̱ South Sudan Salvation Movement. Ɛŋu mi thiay kɛ jɛ kɛ ja̱ŋ? Why? So nyuth jɛn ɣöö ci Kiir cɛ duɔ̱p cɛ jɛ bay. Ɛ nyɔk tëëkɛ complain mi cɛ lat ɛn jɛ. Cɛ lat ɣöö nɛnɛ min wuɔcɛ rɔɔdɛ jɛ kä kum Kiir Mayardit ɛ ɣöö Kiir cɛ lo̱k ɛn ɣöö ba kui̱ny kua̱ri ba jɛ lat. Cɛ lo̱k ɛn ɣöö jɛn ba kui̱ny kua̱ri ba jɛ lat kɛ kui̱c ɛmɔ cɛ go̱r ɛn ɣöö bä jiɛɛn kä Kiir Mayardit. Jɛn duɔ̱ɔ̱pdan jiɛn kɛ jɛ. So message mɛ go̱rɛ jɛn wä dɛr wä kä yɛ. Doctor Machar kumɛdɛ ca naŋ, min lukdɛ ca naŋ kä cäŋ kä diɔ̱k la mɔlä, on 22 kä pay wäl ti kɔn thinɛ ruɔ̱n 2025. Nɛmɛ derɛ la jɛn jɔwdan go̱rɛ wä dee nyuak kɔn kɛɛl. Märɛ diɛn gua̱a̱th ɛmɛ tëëkɛ nɛy ti ci thiay, nɛy rɔ yikɛ thiay kɛn wä kumɛ Kiir Mayardit kɛ ja̱a̱ŋ bä, ɛnɔnɔ, cikɛ nɛy tin kɔn ti la Nuäär kiɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn. Kɔn nɛy tini la go̱r kɛn gua̱a̱m dɔ̱ŋ bikɛ duɔ̱ɔ̱r bi kɛn ɛ jek thi̱n. So anyway, go̱r jɛn ɔ banɛ cuɔ̱ŋ ɔ gua̱a̱th ɛmɛ, banɛ lɛ jek gua̱a̱th ɛ da̱a̱n ci kɔn duɔ̱ɔ̱r ɛ jek kɛ jɛ, ko lɛr ŋuan kɛ. Ɛn banɛ jek kɛ gua̱a̱th ɛn bee, bia tekɛ mal Kuoth mal puth jɛ, go̱r jɛn ɔ bia tin kɔn lat kɛ gua̱a̱th bien ka guur kä bia jɛ la share. Thank you. Bye bye.